Nsilamu wina aliyense akuyenera adziwe tanthauzo la ibada, chifukwa chinthu chimenechi ndi chimene Allah subhanahu wa ta'ala adamulengera munthu wina aliyense akhalenso ndi ziwanda zomwe, kama qala jalla dhikruhu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sadalenge mtundu wa ziwanda komanso mtundu wa anthu kupatula kuti adatilenga ndi cholinga chopanga ibada. Ndiye tikamati ibada tikutanthauza chani? Pamenepo ndi pamene Nsilamu akuyeneka kuti ayikirepo effort, ayikirepo mphamvu zake, nthawi yake, chuma chake, akhalenso ulemerero wake pofuna kudziwa za tanthauzo la mawu oti ibada. Chifukwa ngati munthu sudziwa tanthauzo la mawu oti ibada, udzakhala mu gulu lawo amene yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, amene akuganiza kuti iwo akuchita ubwino, pamene akudzisonkhanitsira kusapambana komwe adzakumane nako pa tsiku la chiweruzo. Ndiye aliyense payekha ndi udindo wake kuti amvetsetse mawu oti ibada. Ndiye mukamuona mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatiuza tanthauzo la ibada pamene ankauza anthu kuti qulu la ilaha illa Allahu, nenani inu kuti palibe wina woyenera kuchitiridwa ibada kupatulapo Allah basi, tuflihu, mukatero mupambana. Ndiye liwu la ibada tikabwera mukutambasula kwa masahaba, mukutambasula kwa matabi'in, mukutambasulanso kwa taba'a tabi'un, tipeza kuti zimenezo ndi ntchito kapena kuti ibada ndi dzina limene mkati mwakemo muli ntchito ndi mawu amene Allah subhanahu wa ta'ala amamusangalatsa, kapena ntchito zimene zimamusangalatsa ndipo amakondwera nazo kuchokera mu zinthu za mumtima ngakhalenso zinthu zimene ziwalo zimachita. Chimenecho ndi chindunji cha tanthauzo la ibada. Ndiye mu ibada muli mawu amene munthu amayankhula osonyeza kuti iyeyo akumupembedza Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ndipo ena mu mawu amenewo ndiko kumupempha Allah yekha basi, yomwe ndi dua. An-Nu'man ibn Bashir radiyallahu an akufotokoza kuti qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anna ad-du'a huwa al-ibada, thumma qara innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Tumikadanena kuti ndithu di dua huwa al-ibada, imeneyo ndi ibada. Ndiye tikabwerera mbuyo tidanena kuti Allah sadatilenge ife pokapoka, adatilenga kuti tidzimuchitira iyeyo ibada, kusonyeza kuti dua ndi ntchito yomuchitira Allah basi. Ndiye mtumiki pambuyo ponena mawu amene akuti dua ndi ntchito yomuchitira Allah yekha, adawerenga mawu kuchokera mu Qur'ani onena kuti chani? Ndithudi awo amene amadzitukumula pa ibada yanga. Allah akunena choncho, anthu amene amadzitukumula pa ibada yanga. Kudzitukumula pa ibada yake iti akukamba za ad-du'a, chifukwa mtumiki wa amatanthauza za ad-du'a. Ndiye anthu amene amadzitukumula pa ad-du'a pomupempha wina osati Allah, kaya kumupempha mtumiki, kaya ndikupempha maauliya Abdul Qadir Jilan, Ahmad al-Badawi, Achna Ali, Uthman, Fatima, Hasan wal Husain. Ndiye na kuchokera mu gulu amene adamwalira kandi Umar ibn al-Khattabi, Abu Bakari, ndiye na mugulu masahaba, ndiye na amene anabwera pambuyo pa iwo amene adali mu gulu olungama. Iwe ndikumawapempha amenewo pamenepo sukupanga chani? Sukupanga cha ibada. Ndiye chimene chimakhala opposite ibada ndiye kuti ndi chani? Ashirki.
chifukwa shiriki imabweranso m'maonekedwe a ibada yomweyo koma isali ibada imene ndi shiriki. Chifukwa chake mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akawafunsa Quraysh kunena kuti chifukwa chani mmapempha Allata wal Uzza wa Manata thalithata wal ukhra ka Wadda Suwa'a Yaghuthu Ya'uq wa Nasra, chifukwa chani mukuwapempha amenewo? Iwo amanena kuti chani? Amanena kuti ma na'buduhum, ife sitimawapempha iwo, ma na'buduhum, sitikumawapempha kapena kuwapembedza, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kupatula kuti tikungofuna kuti atiyandikitse kwa Allah kumalo enake, yani kuti ifeyo tiyandikire kwa Allah kudutsira mwa iwo. Muona kuti mtumiki wa Allah zimenezozo ankazitenga kuti ndi shiriki, ndipo Allah adazitsindika kuti ndi shiriki, ukawafunsa iwo akuza zimenezo. Ndiye lero lino nsilamu wina kuyima ndithu mopanda manyazi pagula anthu, kandi kupanga video, kandi kutsegula sukulu, kandi kulemba buku, ndikumanena kuti vuto palibe kumupempha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pogwiritsira ntchito hadithi ya Uthman ibn Hunayf. Munthu ameneyo ni munthu amene sakudziwa zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamuyankha rajulun min Balhujaim, mamuna amene adachoka ku Balhujaim. Tikabwera mahadithi ya Abu Tamimata al-Hujaimi. Munthu amene adanena kuti chani? Adanena kuti ya Rasulallah, ila ma tad'u, kodi iwe mtumiki wa Allah ukuitanira kuchiyani? Muitano wako ndi uti? Ndiye mtumiki ndi amene akuphwasula, ndipo palibenso amene angaphwasule bodza kupatulapo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam muzimene Allah adamuvumbulutsira. Mtumiki akunena kuti chani? Ad'u ila Allahi wahdahu, ine ndikuitanira kwa Allah yekha basi. Alladhi, Allah wake yemwe, in massaka dhurrun, likakukhudza iweyo vuto lina lililonselo, fada'autahu, iwe ndikumupempha Allahyo, kashafa anka, akuchotsera vuto limenelo. Ndiye funso ndira kuti awo amene amati timpempheso Muhammad sallallahu alayhi wasallam vuto palibe, pamawu amenewa ndi chani mtumiki sadanene kuti alladhi in massaka dhurrun fada'autahu binabiyyihi kashafa anka. Akanayankhula zimenezo mtumiki koma sadazikeponso iyeyo, chifukwa akudziwa kuti iyeyo kukhalapo mu ibada ya Allah imeneyo ndi shiriki. Iyeyo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akamampempha Allah samadutsira mawina aliyense, amapempha kwa Allah direct. Ndi chifukwa chani lero lino anthu tikuwauza ena kuti azimpempha Allah kudutsira mwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndikumayitcha imeneyo kuti ndi ibada, kupatula kuti tasokonezedwa mu zinthu zimene zili foundation za simple kwambiri. Ndiye munthu ngati wasokonekera mu zinthu za simple zimenezi, zinthu zina zonse zimene zimabwera pamwamba pake sangazimvetsetse. Timpemphe Allah kuti atipatse kumvetsetsa kolondola mu chipembedzo chake chimenechi, komanso atitalikitse kwambiri ku ntchito imene yonyasa kwa basi, yomwe anthu amene ali okakamirabe kuwapempha omwalira akuichita ndi kumaphunzitsa ena. Ndiye ife sitisiya tikhalabe tikuwaunikira anthu cholinga choti adziwe zoona zenizeni, asakhale mugulawo amene adasochera ndi kumayesa kuti iwo ali pa haki.